Ntaho nk'uko umutama bivuze, ari mu bakoze ibikorwa by'intibagiranwa ngaha mu gihugu cyacu mu gukurikirana imigenzo no gukurikirana ubuhinga mu by'inyigisho z'ikirundi, harimo na burya bwatuzo mubona, harimo n'ibitabo yanditse by'imigani n'ibitito n'imigenzo n'ibindi. Rero ikindi kitibagiranwa gikomeye cyane yakoze no gufunda ry'amajambo yo muri Burundi bwacu duhayagize, twama turiyo turaririmba intara zose z'igihugu n'abarundi bazovuka mu nyuma zacu babandanya baririmba. Twagomba kandi kwibuka uwo muhisi tumukomera amashi kubw'ibyo byiza yagiye akora. Mu izina ry'umuryango na jewe nyine twagomba gusaba abadukurira haba mu ntara haba mu gihugu, kugira ngo aha mu ikomine ya Bweru kuri n'umusozi wa Nombe baze bahibuke, bahubake icibutso bashobora gushyiramo ibi bitabo yagiye yandika, bashobora kuza kuraba ibyo yaranguye abavuye hirya no hino, ibyo twokwita lieu touristique mu kirimi c'ikinofunofu. Hanyuma kugira ngo n'abazovuka mu nyuma iyi migenzo ntize yibagiranwe, iyi migenzo izigumeho, iyi migenzo y'ikirundi kama, kugira ngo ikirundi cyacu ntikize kizimangane ariko gitere kije imbere. Rero turabisabye kugira ngo haze habeho inyubakwa kuri uno musozi, ingenzi zo ziragendera zikaza gusoma ibitabo yanditse no kumenya amakuru yiwe, nk'uko basanzwe bagendera izindi amayandi ibindi bice biranga ibyiza byaha mu gihugu cyacu, kuko ubu nawe hari icyiza yakoze kitokwibagiranwa haba ngaha muri komine Bweru, mu ntara ya Bweru no mu gihugu cyose, haba ku barundi aho bari hose. Icyo nicyo twasaba banyakubahwa baje muserukira intara ngaha ngaha tukoraniye, kugira ngo icyo cyiyumviro mukidushikirize imbere, ko ni icyiyumviro cy'umuryango kandi icyiyumviro cy'ababa muri kano karere ngaha, kandi icyiyumviro duhurira ko twese abarundi badakeneye yuko iyi migenzo myiza izimangana, ahubwo yokwama yibukwa. Hariho rero igisabo basabye kandi gikomeye, aba baserukiye umuryango bifuza basaba ko aha aye kuri uno mutumba bohashira icibutso. By'ukuri mwashikije ikibazo nkoramutima, ariko nta nyishu notangira ngaha, mugabo nanje nzobishikiriza abankurira, nzobishikiriza abantumye kugira ngo turabe ko bosimbiza ico ciyumviro, tukizera ko bishobora gutera intambwe.